Institutu Defeza Nasionál fasilita kuatru kursus Estadu Maiór Konjunta Integradu ba instituisaun PNTL no F-FDTL. Kinta-feira ne'e, IDN hala'o sosializasaun programa kuatru kursu ba Estadu Maiór Konjunta Integradu ba instituisaun hanesan PNTL ho F-FDTL iha Palásiu Governu Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun husi Diretór Interinu IDN, Guilherme Soares, no Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Calixto Santos Coilate, Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Polísia Arquimino Ramos. 1400. 1400. Husi parte Forsas Armadas nian, iha por volta de 100 e tal, hanesan mós husi PNTL, 100 e tal, tuir ona formasaun F-FDTL. Tanba formasaun ne'ebé mak IDN fó iha ne'e, formasaun ne'ebé superiór. Tantu ba sira ne'ebé mak mai postu de inspetór xefe ba kursu promosaun ofisiál superiór. I mós ba sira ne'ebé mak kursu Estadu Maiór, sira ho postu ne'ebé mak superintendente asistente, majór. Ne'e ida-ne'e planu husi institutu nian rasik atu realiza mak kuarta edisaun do kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu. Tantu ida-ne'e kursu ida-ne'e mak ba nivel superiór sira, sira ne'ebé mak postu superintendente asistente, mós sira ne'ebé mak postu majór, tenente koronél, mós sira tuir formasaun iha kursu Estadu Maiór. I depois formasaun sira seluk ne'ebé mak atu realiza iha ne'e, mak formasaun pós-graduasaun iha estudus do mar, mar-mar-tasi. Hanesan ita-boot sira hatene katak ne'e ita kontinuasaun kursu ne'ebé kapitania nian, agora halo ba sira ne'ebé iha funsaun hanesan kapitaun, kapitania nian. Tantu ida-ne'e kursu ne'e la'o hela sei termina iha marsu. I depois kursu mestradu iha dezenvolvimentu, iha seguransa no dezenvolvimentu nasionál sustentável. Tantu ida-ne'e formasaun ida-ne'e mak ita Obrigadu, portantu, ohin iha konferénsia de Institutu Defeza Nasionál, ida-ne'e atu fó sai ba kona-ba inísiu ba tinan kurrikulár foun, portantu, 2025, 2026. Portantu, iha ne'e institutu rasik fó sai ba públiku kona-ba programa kurrikulár ne'ebé sei hala'o iha anu 2025 to'o 2026. I mós iha ne'e hakarak atu rona liuliu husi parte Forsas Armadas nian, mós Polísia Nasionál, akademista sira, oinsá mak ajuda Institutu Defeza Nasionál atu ajuda atu halo ajustes ba kurríkulu ne'ebé sei hala'o iha Institutu Defeza Nasionál. Rekursus ne'e maka sai fatór ne'ebé ita enfrenta durante tempu ne'ebé naruk. Liuliu iha Forsas Armadas em komparasaun ho Polísia Nasionál. Tanba Forsas Armadas rasik iha nia própria doutrina, ida ne'ebé katak militár ne'e sei la iha oportunidade ida ne'ebé luan tebetebes hanesan polísia, atu bele halo formasoens akadémikas iha li'ur. Sira-nia formasaun akadémika ne'e tenke tuir prosesu ou doutrina militár nian. Portantu, ida-ne'e militár sira ne'e liuhusi komandu sei halo selesaun ba ofisiais juniores sira ne'ebé katak kompetentes, ne'ebé ke iha latar belakang akadémika, sira-ne'e mak bá halo formasaun. I bainhira sira-nia formasaun hotu, sira fila mai, sira tenke bá kumpre, hala'o sira-nia misaun iha área ne'ebé sira aprende. Tanba ne'e maka la iha oportunidade ba sira atu bele kontribui mai iha Institutu de Defeza Nasionál. Maibé, a partir de 2025 ba oin, depois de hala'o tiha reformas, ida-ne'e komandu rasik sei halo ajustamentu. I hanesan ho informasaun sira ne'ebé ohin komandu hetan iha konferénsia ida-ne'e, ami sei halo planu, atu reintegra fila fali mai Institutu para Defeza Nasionál ofisiais sira ne'ebé konsege hetan rezultadu mellorias iha formasaun Institutu para Defeza Nasionál, hahú husi 2013 mai to'o agora. Nia númeru totál ba formadores, sira ne'ebé formadus iha Institutu de Defeza Nasionál, portantu, iha área de barak. Portantu, ida-ne'e ha'u la iha dadus ida ne'ebé ha'u bele hato'o ba ita-boot sira. Maibé atu detalle liu, orsida bele husu ba iha ita-nia diretór ho señór diretór ba formasaun nian. Kursu ne'ebé membru PNTL partisipa ne'e barak ona. Iha kursu de formasaun de ofisiál superiór, kursu Estadu Maiór, iha mós programa akadémiku nian, no iha pós-graduasaun iha estratéjiku iha nasionál, mestradu ba dezenvolvimentu sustentável. Ese ofisiál partisipa. Ba oin, iha 2025 nian mós sei kontinua nafatin. Iha kursu foun ne'ebé iha, kursu de komandu i administrasaun. Tinan kotuk tenta realiza, mas la konsege. Tinan ne'e mak komandu sei nomeia ofisiál balu mai partisipa iha kursu komandu i administrasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.